rau pem no dav kawg nkaus. Cua hlob hlob plaub tsa tsa xwb na no na. Muaj muaj cua tag zog. Tsom ib ncig rau peb saib na. Los rau tim no na, roob na. Lub pas dej no ntws ti nkaus puag tim lub qab tw roob tid. Ti nkaus puag tim cov dej dawb dawb lub qab tw roob xoo nkaus tid na. Ntu no ces tuaj ua suav zog no na thiaj tsis los hu nkauj lawm. Li puag tom ntej no los tsev mas rov qab los ua movie ua nkauj nej saib. Dav tiag tiag. Ib pliag kuv mam thaij peb saib ntxiv na. No tias muaj ntses tas zog, muaj ntses dawb ne, muaj txhua tsav yam ntses no los hais na, tab sis mas tsis tau tuaj ces tsis paub ne. Peb nyuam qhuav tuaj hnub no ces peb mam saib puas muaj li cas. Yog laib thiab tsis laib no los ib pliag kuv mam thaij peb saib seb peb tuaj lawm puas laib rau peb noj su tej ntawd li cas cov phooj ywg sawv daws na. Peb coob no na, tag nrho peb cov neeg tuaj ntawm no yog 10 leej, 10 leej rau tus niam tub me aiv puag nrad. Ob yig coob mus tom no na, tob kawg, txij nkaus duav na, hlab moo. Dav tiag tiag, npaum pas dej tauv xwb na qhov no, nws nyob rau qab teb no nws tsis yog pas dej tauv na, tsis yog lub pas dej tauv nyob rau sab Vias pem no na, nws yog pas dej tauv, ib lub pas dej nyob rau sab qab teb no. Dav tiag tiag, tsis kawg li qhov no. Thaum dej, lub sij hawm dej loj li 8 hli 9 hli ces tuaj tsis laib qhov no na. Rau qhov tias dej los ces yeej ti nkaus pem cov qab tw roob uas nej pom pem no, dej dawb dawb pem no na. Ncig mus los mus no na. Kom peb saib phooj ywg sawv daws, leej twg ho nyiam tuaj no los sau ntawv na, sau ntawv kuv qhia nej tuaj na qhov no na. Nyob rau lub roob tim no ces lawv kuj tias tseem muaj ntxhw na, muaj ntxhw muaj npua teb mos lwj, txhua tsav yam tsiaj uas yog tsiaj qus tsiaj hav zoov ces tseem muaj heev nyob lub roob no na. Dav heev os qhov no. Muaj thaj tsam li ntawm uas txhiab tawm hais tab qhov no na, tham mas cua dag tab sis mas dav tiag tiag. Muaj sij hawm mam nqa nyab hoom tuaj thaij nej saib thiaj pom khav. Zaum no ces lawv cuab rau pem tom plawv tod na, mas no ob peb tug na nyob tom lub vas ntsuab tod na. Mas no peb tug nyob ntawm no na. Tom lawv nqa los seb loj li cas. Ib zaug no ces lawv tas mag tas zog na, tiam sis mas nyob pem tim plawv dej tim xwb ces kuv tsis pais tim ces kuv thiaj thaij peb saib xwb na. Ib pliag nqa los li cas kuv mam thaij tom cov hav nyom tom no. No lawv qw tas kom nqa ib ob lub moo ntxiv mag kawg nkaus no pem tim lub roob tim qhov lub roob tim na. Kuj hais ntawd xwb tsis paub tias seb mag ntses loj ntses me tim ntawd cas no, deb deb ces thaij peb saib na. Qhov no puag tim nej saib tab sis deb heev na qhov no tid na. Tim cov neeg mus kev tid xwb os, hla rau qhov no tid tab sis mas deb heev na. Ces ib pliag peb mam saib tom no, lawv los qab los peb mam saib tom no na. Laib na, twb loj peb tus no na. Ib co loj xwb, tus no xwb laib kawg nkaus. Ib co loj ntses dawb nkaus xwb. Tus no tias ntau na. Thaj tsam li ntawm ib lub na. Ciaj tus cov no na. Ib pliag ci raws li thiab. Mas tiag tiag na, tej zaum muaj li cov yawg hais tias na, muaj li 10 tawm tus, tib co loj loj, tib co ntses uas ntses dawb na. Muab nqa pov tom lub loj tom no, ua dhia puag nram lub loj ntawd. Muab tso pas txhob taug li mam xov na. Ib pliag ces puv nkaus lub pas ntag na, ib pliag na. Muab tso lub pas no na. Muab pov lub pas no kom nws txhob. Tib co ntses dawb xwb dua yom. Tawm los no. Them nplog xwb, twb ci pem no na. Mag tag zog no. Cuab qhov no xwb yog tias mus rau pem qhov cov tsev dawb pem no na, mas haj yam mag, tab sis pem no dej loj dej tob dhau lawm, muaj muaj cua ces dej ceev ceev mus tsis laib na pem no na. Ces peb tsuas cuab rau ntu rau qhov nej pom no xwb. Tab sis kuj muaj kawg, qhov cuab xwb tej mas cov li kuv pom, cov kuv thaij os nej saib ntawm no no cov phooj ywg sawv daws na. Tseem nyob puag tim ib pliag seb nqa li cas ntxiv. Ua, dai dawb vog tod xwb. Tom tus tij laug tod na. Tus no ntawm tus tso tes na. Mag li mag xwb, ib zaug no hnub tawm mag kawg, pas tau peb tuaj tsis mag na. Rau tod ntag. Rub kom ze peb saib thiaj pom na. Cov loj tas zog, cov no vij vwg nej pom hnov xwb cov phooj ywg sawv daws. Tus tij laug no los rub cev nrooj los xwb thiab na. Saib na, sawv daws saib na. Saib seb puas mag cas lub pas no yog thawj thawj lub peb tuaj. Peb coob kawg na, pas tau tuaj 10 leej xwb tab sis muaj cov npawg tuaj tom qab ntxiv ces peb yog 25 leej 26 na. Cov neeg khiav dab vog tias ces puav leej yog cov neeg nrog peb tuaj ua ke. Yus ces nyob tim tus tim no thaij xwb na. Rau tom pem no ci pawg dawb paug pem na. Pawg pem ces nres ntag. Muaj ntses kawg tus dej no. Tus npawg tod daws na, tus dab tsi, ob tug ib ntxag ntawd na. Daws dawb vog tod na. Npaj siab lawm, leej twg nyob tsev tuaj noj na pliag na. Qhov noj ces txaus noj xwb na. Tod ne, tsa tes dawb tod lawm. Mag tas zog na. Puag tim tus tim no na, rub kom ze peb saib. Xov tooj phem phem thiab ces thaij tsis zoo heev na los saib na. Daws tiag tiag. Daws tim xwb ib pliag mas lab ntaus na cov no na. Lub sij hawm no 10 moos lawm maj maj ntses lawm, ntses tawm li cas na cov no na. Daws rau tod xwb. Leej twg nyiam noj tuaj, tus dej no tej zaum muaj ntses qab no, ntses pas tauv los yog na. Pw dawb vog no xwb na. Muab tsau dej no ib pliag mam muab coj los tsawg mam ci thiab li. Ib pawg pem no. Cov ces mag kawg li lawm. Rau tom no xwb ces kom tij laug ntawm no nqa lub hnab no mus ntxiv na. Tib lub hnab xwb ces ib co yog nqa pem toj pem no ib co nram no ces lawv nqa hnab no pem ntxiv. Mag ntses kawg li no na. Daws rau tim no xwb, kuv siab ntev rau kuv mam thaij peb saib na. Puag tim no ces lawv daws los rau tim no xwb na, ib zaug no mag kawg nkaus li lawm. Tam sim no ntshe cov ntses mam tawm na, thaum peb tuaj sawv ntxov 7 moos tsis mag tab sis mas ib zaug no 10 moos ces tshav kub ntshe ntses tawm tuaj cas mag kawg nkaus li lawm. Hnub ib muaj ib co phooj ywg tuaj lawv tuaj thaum 3 moos txog 5 moos tsaus ntuj lawv num lawm li muaj cuab lawm li 14 15 lus nkaus na, tib co loj loj xwb. Saib na, saib seb puas muaj li cas na. Muaj kuv thaij peb saib txog thaum noj mus txog thaum xaus seb zoo li cas na. Nyob pawg lug no. Raws lub cub tawg pem no, cub tawg pem no ciaj na, ciaj loj loj tas zog ib pliag saum no ces ua ci ntag. Sij hawm no tshav kub kub na, ib hnub no qhov no pom no na. Pas qhov no txog ntawd xwb ces nqa hnab pais rau lawv xwb ces twb mag lawm. Tus khiav ces ceev puag tid ces cov yawg nram no tias mag ntau heev kom nqa mus no ces mus nrad na tim tus kwv tij na. Tib co ntses dawb xwb, muaj ntses tiag lawm. Ua, dawb dawb vog ntawd xwb puas yog? Nws qhov muag qhov no txog ntawm koj xwb twb mag, yuav cas mus ti puag tod na. Mag heev, yog cia ib hnub mas ntshe thauj tiag tiag, tib co ntses dawb loj xwb. Pab zaum pawg lug tid ces cov yog hais mag tas zog li na. Daws no xwb ntag cov ntses na, mas ces tsis nti li ntag. Nkawd ob leeg daws ua ke na. Ib leeg daws ib tog, tog tom no los mag, tog tod los mag na. Daws koj no puag tim mas daws tiag tiag, mas daws tiag ti nkaus puag tim cov tid mas mag heev. Tib cov ntses dawb, cov ntses no rog rog suab cov ntses no ne. Loj tiag tus ntawd. Tib co loj loj xwb, loj nkaus ob nti peb nti tib co. Ib yam sim tso los tod thiab los. Leej twg noj ces tuaj tus dej na, tuaj lub pas no na. Nrad rau qhov no ib pom no cuab tsis kawg li, cuab no puag tim. Tam sim no ntshe twb mag muaj li peb lus plaub lus na, sau kom tas cov tid los ces thaj tsam tsib rau lus ntag. Cov no nws loj loj li peb nti mas tsuas teev cov ntses no. Mas tas tas, nej puas pom tod xwb? Ib co los pab daws tim no. Los daws tim no. Daws pom tod xwb. Saib na, sib ntev saib na. Txog qhov haib no. Pas tau peb tuaj cuab ces xav tias ho puas tau noj tab sis zaum no ces ua noj xwb ces tsis tib li na. Tam sim no ntshe cov ntses uas nws tshaib cas nws mam tuaj nrhiav noj li cas mam mag na. Tib co loj loj xwb, peb tug plaub tug xwb ces ntshe twb muaj ib lus li os. Pab daws lawm. Ob tug no, ob tug me nyuam tsev pab daws los. Suav phab tim cov yawg tid los xwb ces txaus nqa ib phij los tim no li na. Ib pliag saum no npaj mus ci pem, cub ciaj loj loj lawm. Cov ntses cov lawv plig plog no xwb ces ib pliag ces daig rau xwb na ho. Yus ces nyob tim ntug no saib xwb na. Yeej daws lawm ntev loo ntag rau qhov tias maj maj ne, maj maj ces tsa zov tod xwb. Dhia rau nram no. Nej zaum qhov nej daws xwb ces rov qab nqa los tim no xwb os. Plaub leeg mus daws kiag na zaum no na. Nws kuj tsis yog tias mag ntau npaum li cas tab sis mas nyob nyob mag tuaj nyob nyob mag tuaj ces ib sij daws rau ntawm qhov ntawd ntshe nws muaj pob ntoo cas tuaj qhov no heev na. Hnub no mas txaus noj xwb. Wb tsis nqa diav mas xyov ua cas. Ua yog, ib tug diav dhau plaws nrad os. Tus ntawd ntshe nws los dawm lub moo koj. Yij Ntsuab, daws tom koj los. Mas tas tas. Peb yawg ua ib ke tod na, daws thiab. Plaub tug tom no daws thiab, tib lub moo na, koj no tod tib lub moo na. Zoj no lawv nqa tim no kuv mam thaij peb saib. Tsa lub moo kom saib tiag Yij Ntsuab. Tsa lub moo kom saib tiag. Daws daws pog tod, daws tod. Mas tias no tib lub moo na. Cov yawg zaum ib puag tib moo na, saib na. Tag zog. Mas yus ces nyob tim ntug no tim no thaij xwb ces tsuas qw qw xwb na. Nqa los tim no kuv mam thaij tim no. Ib zaug ces tawm caj loj no na. Tshav kub tas zog ib zaug no. Rov tau tos lawv yus ces yus thaij xwb ces nyob tim ntug tim no. Ib pliag saum no ces peb ci no na, tawm caj loj rau qhov nej pom ntawm no kub tas tawm no mas tseem ci npua ci qaib ci os los ci tau tib si rau qhov tawm caj loj no yom. Cov taws tib co taws ntoo tawv tawv xwb no no. Muaj ncaig heev. Tshav kub tas zog ib zaug no. Ci ci li qhov nej pom pem no na. Yawg nrad laib ntau, pliag nqa los kuv mam thaij peb saib na. Khuv xim kuv xov tooj roj yuav tas cov phooj ywg sawv daws, tsis qab muab xa roj kom puv tso roj yuav tas ntshe thaij txog qhov lom zem ib ntshe yuav tas lawm na. Cov yawg nqa los ntau tas zog ib nta hnab pab nrad, los txog mam thaij peb saib. Qhov no ces xyov li cas na, qhov no na mag ntses tshaj plaws na. Cov yawg sib tw los ntsauv qhov no daws qhov no xwb na. Lawv yog rau leej xya leej nkaus. Mag tiag tiag, tib moo xwb cuab ntawm ntug ntawm no mus. Cuab qhov no mus rau tom no. Qhov no daws tiag tiag. Lawv cuab muaj ob lub peb lub, tshuav ib tug kwv daws puag tim no na. Qhov no ces mag dhau ces lawv cia li los daws qhov no xwb, qhov no ntshe mag muaj ntau 100 tawm tus qhov no tab sis tsis tau nqa los. Tab tom daws ntawm no rau tom ntej no xwb, rov qab los tom no los mus twb mag na. Tej cov loj loj xwb. Saib na, nqa ntses los na. Lub hnab ntsuab ntsuab ntawd ces ntses ntses xwb ntag. Coj los laub tom no peb saib tom no seb ntau npaum li cas. Los tom no na. Saib na. Laub kiag ntawm no. No tiag. Thiab me npawg xwb. Coj los laub rau qhov no na, tib co ntses dawb xwb na. Tag kis mam thaij peb saib. Xiav Paj nqa mus ci ntses na. Lawv yog cov ua lab moo thiab los yog cov cuab puag nrad ces kom kuv tuaj Xiav Paj na, tsuas no tsuas Paj mus ci ntses peb noj puag nrad nrad na. Tsis muaj leej twg nrog yus ces yus ib leeg xwb ces yus thaij yus xwb na, yus thaij yus thaij tau cas los peb cov phooj ywg lam saib li ntawd. Cov no ces cov Paj na. Tus tib tsuas no nqa pem ci ntses na. Coj peb mus ua ke na, mus ua ke ib pliag seb peb ci tau ho puas qab thiab ho puas xim li cas sawv daws nrog peb noj ua ke na. Hnub no peb kuj tuaj coob kawg nkaus li, tuaj muaj li 20 tawm leej nkaus na. Cov ntses los kuj laib ntau kawg kiag li qhov pas tas kuv thaij peb saib ntawm na, peb pem ua ke na. Puag nram ntug dej nram cov neeg nrad na. Nyob zoo na, cov phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb tuaj lab ntses ntawm lub pas no na. Loj li qhov no nej pom no puag pem no na. Laib ntau kawg na. Lawv tib co ntses dawb loj loj tas zog li qhov nej pom ntawm no xwb. Qhov no paj mas li ntawm lawv muaj li 10 tawm lus thiab na, rau qhov lawv tib co loj loj xwb tej zaum lawv li ntawd na. Cov peb saib ib pliag seb zoo li cas na, peb noj li cas los thaij nej saib. Cov no thiab ib co tom qhov cub tod lawm kuv mam coj peb saib na. Mas tiag tiag, lab moo xwb na. Ib co tseem muaj txhiab li qhov nej pom ntawm no na, kuj rauv lub cub taw loj loj li qhov no. Ib ntxaj qhov cub no thiab ib co sab pem no. Cov pem no ces pas tas uas muaj ib lub hnab ntim ces hnab kub hnyiab tag na. Hnab kub hnyiab tag ces poob rau qhov no rau muab khaws na. Mas tias leej twg nyob ze tuaj na, tuaj peb nuv na, tuaj nuv tuaj cuab los kuj mag ib yam nkaus na. Los sab plaws qhov no puag tid na. Kuv thaij peb saib, tias nyob tom no lawm sab plaws. Pem tej pem no na. Dav tiag tiag. Li qhov no rau puag pem nej pom koj tuaj rau pem no na. Thwm diam khwb fais vab pem no na. Los mus rau qhov no, rau sab puag tim no. Rau puag pem no dav tiag tiag pas dej na, ntses tsis kawg li na. Lub sij hawm no ntuj nag tsis tau nqis dej tsis loj xwb, yog tias lub sij hawm ntuj nag nqis ces tej kuv sawv no tej hav nyom no ces dej muab nyab tag li na. Nyob zoo na, phooj ywg sawv daws na. Ob co los nag tsis pais hauj lwm ces tuaj nuv ntses na, mag ntses tiag tiag, nqa moo tab lab na. Nyob pas dej tauv na, tsib ib rau na. Pas tauv, pas tim no na. Leej twg nyob tuaj sij hawm no mag ntses kiag li na. Tiv cov ntses no rau qhov nej pom ntawm no xwb. Noj ywj siab, leej twg nyiam noj tuaj na. Mag tiag tiag. Ci ib tshais li qhov no na. Nyob zoo na, phooj ywg sawv daws na, rov qab tuaj noj ntses na. Noj ntses li qhov nej pom ntawm no. Coob mag tas zog, pas dej loj no na. Tsuas ntig pas tim xwb, coob moo, coob moo ces mag tiag tiag na, sij hawm los nag li qhov nej pom no ib zaug no ces kob nag tab tom tsaus nti li qhov no lawm. Ces rau tau ntawm ntug dej ntawm pob ntoo no na. Leej twg nyiam noj tuaj, twb cov ntses dawb xwb na. Noj ywj siab tiag tiag na.